así vamos preparándonos. Ya tenemos el kayak equipado con las 2 cañas, el ancla, la conservadora para traer algunos peces, la cajita con accesorios, el mate que nunca falta. Bueno, todas las ganas para probar suerte. Estamos acá en Paso de la Patria y vamos a probar la suerte acá unos 5 kilómetros, 4 kilómetros y medio, ¿sí? Bajando el río. Tenemos un riacho ahí que desemboca muchas veces desemboca acá en el río y tenemos ahí aprovechan a bajar los dorados para capturar algunas presas y también podríamos encontrar algo de boga o algún bagre, así que lo vamos a probar para esas 3 especies con diferentes carnadas. Tenemos sábalo, tenemos maíz y también tenemos lombriz. Vamos a ver qué suerte. Vamos a ver si tenemos suerte hoy.
Don't lie to me about your chance, about falling in love. What makes you happy, what makes you drown. But what you want and what makes you bad. I'm giving a chance to make things right, but just be honest for once in a while. It was a part of a silly joke. Well, isn't fun, you can stand them all. Don't lie to me, don't lie to me about your chance, about falling in love. What makes you happy, what makes you drown. But what you want